Nos ta papia toch. Ai, no, boso ta serio. Un felis, un felis dia, bon tardi, bon nochi. Teres konta, Sharisa, Bon nochi, André, bon tardi. Francis, konta Bon ku bosnan. Nos ta ariba so backstage, bo sa, bo mes sa, ons tin cierto gespreknan promé ku nos bai live. Anto Francis netamente tabata papiando algo ei di e funshonnan públiko. Pero laga nos saludá e nos hendenan. Sí, na laga nos bisa natural ku awe, awe ta un dia spesial. No solamente ta tin tin tin, nos ta rekordá, pasobra awe no ta tin tin tin, awe ta tin tin 24. Pero nos ta rekordá tin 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 sí. Anto un dje cosa mas tambe ku mi kier a hasi uso e oportunidat tòg pa felisitá tur esnan ku ta tin sentimentu pa Kòrsou, ku ta ku bo a nase, ku bo a biba, ku bo a tende di dje, tur manera ku tin sentimentu p'e felisitá boso tur e dia djawe. Anto mas ku tur kos, dushi danki pa skohe pa tòg den dia festivo aki òf drenta mas sikiera den Spectrum òf despues skucha Spectrum. Ya ta un placer manera semper di ta den e elenco e masha masha sofisticá aki di e experto hunto aki. Anto, Ai, ai. dime un feliz dia Terence, boso tur. Terence, konta. Bon tardi, bon nochi na bosnan tambe. Te skona saludos na tur e siguidónan awor i mas laat. Pa bien na tur kurasoleño pa of antiano, ex antiano pa tin tin tin. Mane den e e charada, no e charada, e E poema, e poema. E poema ta bisa, dus dus kon felicita, mi ta felicita tur hende, dus kon na manera Francis a kabi bisa, ke sentimento si of no, pero nos a forma parti di un konstelashon ku awe no ta eksistí mas, pero kada un riba su pia, pero ruman nos ta keda den komo nos a sali di mesun angel. Andrei, don Andres. Yes, yes. Mi ta dice subraya loke bo sa bisa kaba. Pabien na Kòrsou. Pabien pa kiko? Bo sa tur tres, tur tres a Sí, bisa sí, pabien. sí, Pabien pa Nicolas. kiko? Bon, la, la, bo tin ku bisa si, nos bai bek e ora na nuebe dies dies, dus nuebe di òktober aña 2010. E dia ei ta e último be ku nan a lanta e bandera di Antillas. Anto a despedí di Antillas den konstelashon lastu ku nos ta konosé di e sinku islanan. A base di un referèndum nos a skohe esnan ku ya ta kòrda a skohe pa ban haña un Kòrsou a skohe pa un status aparte, mas o ménos e modèl di Ruba. Sint Maarten tambe a skohe pa e modelo ei. Anto Boneiru, Statia ku Saba, Statia ta un aparte, pero Boneiru, Boneiru ku Saba, korekto, a skohe pa bira parti di Hulanda, anto Statia keda keda den Antillas. Anto kiko pasa? Dor ku no ta tin Antillas mas, Statia no por a keda den Antillas. Anto e ora ei e ta tene un opshon otro ku uni su mes na e otro dos islanan ku a bira parti di Hulanda. Anto nan a bira, laga nos yam'el manera Hulanda ta referí na nan, e Caraïbisch gedeelte di e koning, e reino, e Caribisch Nederland. Pasobra nos tambe ta parti dje Caribes, pero nos no ta parti di e Hulanda, nos ta parti di e reino. Nos hasi un diferensia den nan. E momento ku Boneiru, Saba ku Steentje a drenta e konstelashon nobo, nan a bira parti di Hulanda. Kaminda 90% di tur e reglanan di Hulanda ta bai kuminsá bira aplikabel pa nan tambe. Kòrsou a kis un estado kaminda Kòrsou mes lo keda regla mayoria kos ku eksepshon di e tres kosnan tradishonal ku ta defensa, ku ta ya laga mi bisa un parti, abri? Exterior? Si, si, asuntonan exterior, anto un parti di e ya la e reglanan ku a keda apliká kaminda nos ta kompartí ku otro sierto parti den hustisia, nos lo keda bou di e régimen di e parti finansia ku CFT lo kontrolá pa ku Hulanda, anto asina, pero sobrá kosa nos lo tin e posibilidat pa nos mes atendé nos asuntunan. Anto esei a sosodé kuminsamentu di diesdos djanochi ora e bèl a bati ku Kòrsou a nase komo pais. I den bukinan awor aki Kòrsou, si, ora, si, pasobra e ta, no, e ta nase komo pais, e ta, e ta un isla, un kos, un teritorio insular, awor el a bira, ora nos ta papia mas di eiland Curaçao, pero nos ta papia land Curaçao, enton mi ta kere hopi hende tin ku kustumbrá ainda ku no obstante e ta un eiland, pero e ta un, e tin estado, e tin e denominashon nos ta yam'é de pais Kòrsou. Ta nan si dia ei. Mas o menos esei nos ta selebrá awe, 14 aña, el a bira un tiener. Bo, e ta un tiener kaba, el a bira awor aki den su puberteit. Sí, sí, ta sí, sí, tiene que tener su pubertad, sí, correcto. E ta Anto, puber hopi, sí. pan wak, sí, sí, ta puber, sí, sí. E ta bai wak e ora ei, ku e por logra bira un, un yega mayor di edat. Adolescente. Sí. Adolescente, correcto. Ok. Pero MC un Ese ta un tata fuerte, resumen. sí. Ablief? Un dia MC un tata fuerte, sí. E no, No, e, e, e tata e tin, e tin un mama, e tin un tata. e tin Hasta mama e so. tin, Mama so tin. no, e tin un tata tambe, no. Qual Di será? criança nan ta, of de, di Tata adopto, sí, di criança, adoptivo. correcto. Play, Bo tin play tata, anto bo tin un ouders. par di Play ruman, ouders. bo tin un par di ruman, sí. O esei ta e kos, no? Ora, ora bo bira, laga mi bisa, stadkundig, stadkundig, bo a bira um, un pais autónomo, e partinan ku bo, e lasonan familiar bo por kibra nan. Ja. Nos tur tin famia ta biba tur kaminda. No lo tin masha hopi yu di Kòrsou ku no tin famia na Boneiru, Aruba, Sint Maarten, Stasha òf Seiba. No tin tin hopi hende ku no tin niun niun laso ku nan. Ke men ya kaba e parti e parti ku nan hinka nos den koki, so ta sea pasa, nan no a kibra e lasonan familiar. Anto Pero ese nunca no por kibra, paso ata un parte na Hulanda, un parte na Kòrsou, unda ku ta como famia, e, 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 e simia ei semper ta keda unda ku bo por ta na mundu, ta skon bo ta forma parti di e famia, pero e distansha entre e relashon of ta skon of e kontakto diario ta otro. Sí. Anto, anto un kos ku ta bien serka ta ku E kos ku nan a krea den nos ku ken ta responsabel pa kiko i esei ta falta esei tin falta di kiko e kos ya keda riba e nivel politiko anto el a sipel binse ku e pueblo ku a laga nan tuma un desishon kisas si mi tin sigur si awe mester tuma un desishon atrobe pa wak unda nos ta para Mi tin gana di sa kuantu hende lo a bolbe lo bolbe skohe pa e mesun estado ku nos ta den awor aki. Ja. Ta puntra mi mes ku bèrdat nos lo bolbe haña un mayoria pa un estado outónomo den formato ku nos a ñe. Pero Òf nos nos lo tin lo ku bisa puntra Boneiru. Hasi un enkuesta na Boneiru bou dje bonerianonan. Sint Maarten, nos por invitá Clyde Putten, por ta e ta rèp des kon e ta ainda segun e ta bringa kontra e lokual a sosodé. Um, Saba, esei segun mi nan a sali un dje mihónan. Boneiru, bo ta mira um, e desaroyo material a bai hopi dilanti, hasta krokodel a bin a bin bishitá. Dus, Kaiman, kaiman, no broer, Kaiman. kaiman. Kaiman, kaiman, kaiman. Kaiman, sorry. A bin, Kaiman. eh, a e, e kos atraktivo ke el a bin, eh, el a inburger, el a imigrá bai Boneiru. Ku paspoort, no? Ku paspoort. Kua di nan, venezolano o holandés? Bo de kua idioma ta papia? Bo sa, e kos ta un tópikonan interesante pa drenta den. Pero ora nos nos tabata ta backstage awor tabata ta papiando un par di kos, un di kosnan ku a bin dilanti ta ora bo ta mandatario, bo libertat ku bo tin pa hasi sierto kosnan, no? Òf mandatario, generalmente kada ken den un funshon. Anto amo a bisa tin funshon ku ta 24 shete bo ta den funshon. Toma duna un par di ehèmpel, un mandatario por ehèmpel, un polis, bo ta bi, un polis bo ta bisa e ta ora e bas warda e ta bayendo kas e mira un infrakshon, e mira un kos ku e mester treit òp, e ta bisa no no awor ki mi warda kaba laga mi sigui kore. Un un dòkter. Kon ta na snèk awor? Esei ta e kos. Por ta e okashon e problema pero tin ku lòs e òp tambe. Pero un dòkter tambe Enton ora e kaba su warda e haña un kos ke tin ku por duna asistensia en ta keda si hasié. Es mas, tin un lei ta bisa ku a un hende, un burger, ta obligá di duna asistensia pa salba hende su bida si esei ta nesesario si e por. Por ehèmpel, bo ta kana riba Emmabrug, un hende bula na awa, no, mi sa bo ta bula su tras pa salb'é, pasobra si bo sa landa bo sa dos ta hende problema, pero bo tin ku hasi bo esfuerso pa yud'é si. Tambe ta un deber síviko. Siguridat Anto, e propio ora ei tambe. nos a switch bai un tiki riba e mandatario prinsipal, ku ta minister president, ku si Permití mi ama hasi un bisa pregunta? tur, klaro. E lokual ku bo a kaba di menshoná awor ku bintikuater shete tin funshonnan. Antes ta tin un temporada ku polisnan, por ehèmpel, nan mester a laga nan arma di kandela na trabou. Kaminda Merka segun e bintikuater shete son semper nan tin nan arma di kandela respontabel, pero despues segun mi na Kòrsou nan a kambi'é ku inderdat es kon tur ora e polisnan tin nan arma di kandela huntu ku nan, pasobra inderdat bintikuater shete nan mester por trade up si tin algu, bijvoorbeeld si tin un un ku no ta den funshon e momentu ei, pero ta eskon ku algu a sosodé ku e ta serka e por yega mesora. Sí, sí, e ta korekto. Nan ta, mi tin un amigu polis, anto e ta e ta regularmente tin su arma, pero ya e ta traha warda tambe, mi no sa ku ta ora e ta na warda so. Segun mi nan tin mag di bai kas kuné. Mi no, pero esei mi no ta cien por ciento sigur. Mi por sòru pa otro siman si mi tin e Sí, un informashon. caso es antes que una policía use, use arma que lo veo con con de, sabe con su casado con ninguém. Então, sabe con casi. Sí, ta tin Sí, pa, sí. un par di kos ku ta tin vervela su tuma lugar. Sí. Pero Pero het ging segun erom, mi, Francis, eigenlijk, ora nos tabata pa patras di stage, nos tabata papia over di um, e funcion público, ya, si un hende tin un funcion público, e ta un minister, e ta un parlamentario, e ta un dokter, e ta polis, meneer di skol, pastor, whatever ku su funcion ta público, e tin ku cuida su mes den su part, su bida priva, esei tabata e kos eigenlijk? Sí, sí, e ta ta e, esei ta ta e punto. Anto tin hende e ta pisa mas tantu ku otro. Ba na mi duna bo un ehèmpel, si bo ta un embahador si òf un representante di, pa mi si bo ta bende outo, anto bo ta representá di marka X, bo ta representá e marka X, anto nan ta, anto espesialmente si nan ta usa bo kara komo imágen pa e parti ei, bo por ta koriendo e outo di e kompetensia. E kos no ta bai. E ta bo desishon di hasi loke bo ke, pero esei no ta bai. Otro kos tambe, un hende ku ta bende seguro, pa mi, mi ta yega na e minister presidente den, pero esun ku ta bende seguro, pa mi kos ku nan ta bai puntra bo mester sigurá, bo bisa no, e e e efekto no ta mesun kos ku si bo si bo bisa klaro ku si. Awor, un hende ku tin un funshon públiko, manera bo a bin ku masa serka bo a pone pastor tambe, mi mes kai riba dje, pero bo a bisa e pastor tin gana kore paranda, anto E ta e ta djadumingu pastor kore anto djasabra ta bai kore paranda. E ta sali for dje paranda bai misa, bai bai kaminda e ta duna su Te men tin sierto cosa ku ta bai ku otro. Eskoho di eskoho ku bo ta hasi di e profeshon di bo ta trese sierto responsabilidat kuné. Anto tin tin bia nos ta yama e voorbeeldfunctie. Anto minister president tambe tine. Bo ta minister president ora bo ta na kantoor, bo ta binticuater shete minister president. Keme ora bo ta hasi un acto, por ehempel, bo bai kore un paranda, bo tin ku wak bon ki bo ta bai hasi, pasobra bo ta keda minister president. Anto foral komo bo ta un persona publico, hopi di hende lo trata di graba bo den e posishonnan ku bo mes ta desea, òf den situashonnan ku bo mes no ta desea. Entonces, p'esei e koutela nesesario ora bo ta hasi, ora bo ta den sierto funshonnan, representando cierto gruponan, bo mester ta masha cauteloso mes ki bo ta haci. No ta bisa cu bo no por bay un fiesta, sigur sigur mi no ta bisa cu bo no tin mag di sali, claro cu si, pero semper bo ta keda minister president of bo ta keda polis of bo ta keda pastor of bo ta keda e funcion cu bo cu bo tin. Okay. Se no está papia ku Sí. bo no tiene libertad di hacer lo que bo ke. Mi ta comprende e punto, mi ta bisa aquí, mi ta de acuerdo 100% ku e ponencia di Francis. Spectrum. Spectrum, sí. Anto, nos, nos tur aquí tanto viniendo, casi nos tur, Pablo Terra, quizás bien for di otro, otro era, no? Nos, nos, eh, Mi ta 30 plus. Era millennium, era millennium entonces. Casi, Sí. casi. Anto, door esei, nos tur tin un cierto idea di un, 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 un vista kiko ta un ex-presidente, kiko kiko. Sí, França caiu. Anto, pero, mi, mi, si mi, mi ke por papia pe tema di awe, to mi ta kere hopi ya pe tema di awe. E voorbeeldfunctie ta mará tambe na e tipo di mensahe ku ta para p'e òf filosofia ku ta para p'e. Ke bo usa e koe mas voorbeeldfunctie, e ta mará na e kiko ta para p'e. Mi ta pone un ehèmpel, si bo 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 filosofia di bida o polítika ta mi ke ta parti di e pueblo, anto ora ei baila ta juist klòp ku e filosofia ei. Ke bo ta komunika? Ja. Dus ta depende di kiko ta para p'e. I hasta hasta si de lo no Terence. Obligá e no ta obligá, pero bo tin un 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 funshon ku manera Francis a bisa bo ta un voorbeeld, bo tin bo ta un ehèmpel, pero ta mas e aspekto moral. Pasobra ántes por ta ku e funshonnan públiko bo ta haña prensa riba dje, anto ta eskon un hende komun ku ta traha na un ka ka un ekis lugá ta eskon ku bo no ta bo esei tin ménos repercusion. Pero awendia ku Facebook, bo a misa si e persona ku traha tras di un kaha, un un tras di un kashier, anto e e bisa ke ta malu, anto nan mir'é riba Facebook ta bai òf ta hasi sierto kosnan ku ta un rason awendia ku nan por asta kita bo for di trabou. Dus es kon ku nos kada un komo hende nos tin un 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 sierto grado di ta responsabilidat, pero ta eskon inderdat eskon ta depende ki funshon bo ta enserá anto ki mensahe bo ke manda pafó, anto ta eskon ku pero semper ku koutela pasobra bo sa ku den sierto funshonnan anto ora kos ta prekario mas ainda lo tin bista riba bo, mas ainda ta eskon hende lo por saka e kos for di su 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 spectrum ke ta, ta eskon pa por krea nan mes un kuenta konteksto rondó di dje, pero ta eskon semper bo mester ta ken keda pa ta ken bo ta, anto ta eskon ku sigur pa ta honesto i sirbi esnan ku bo tin ku sirbi den funshon di minister presidente bo tin ku sirbi tur hende. Bo tin, of bo tin ku ta pa tur hende. Pero ta eskon ku bo tin ku bo ta kòrda si ku bo tin un grupo bo tras pasobra ora di vota esnan ku apesar ku bo tin ku sirbi tur hende esnan ku no ta pa bo no ta bai vota pa bo pero ta eskon ku bo tin ku sali si na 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 responsabilidat of na na imagen pa tur hende. Anto manera Andre inderdat a bisa ta eskon depende ki funshon bo tin of ki mensahe bo tin tras di bo funshon tin ku tene kuenta kuné pasobra ta eskon ku bo ta bo bo ta bo tin un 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 siguidónan tambe ku bo ke bo bo ke apelá na dje pero tambe bo tin ku keda bo mes. Sí, bo sa ke te pasa tambe, aparte di e mensahe ku bo tin esaki tambe, abo kiba bo mes den un posishon kaminda bo ta mas bo ta vulnerabel. E pregunta ta bon pa mi ta por ehempel, ami ta docente hopi aña di matematica, como docente ami a scoge semper pa mi ta si ora tin fiesta di school mi ta como docente mi ta nan pa tene bista e muchanan, mi ta combersa cu nan, pero ami no ta baila cu nan. Esa ta un choice ta, sowieso mi sa pensa baila tampoco. Dje bon. Mi ta tin kolega ku ta baila ku nan, pero leu mai ta sali bai fiesta ku nan pafó di skol, fiesta di skol, no? Fiesta kon docente ta bai ku muchanan, pero e muchanan mas grandi, so normalmente e muchanan yega bani vijf havo, zes wee nan, dima ku mi ta traha nan, mi tin 26 aña, anto ta tin muchanan di 23 aña. Do bai skol. Ami docente 26 aña. E diferencia ta, ta minimal. No? Anto, den kos aki, si bo yega mes den situacion kaminda bo ta, bo ta, bo ta bira vulnerabel, bo ta kwetsbaar, pasobra un, un, un kos chikí, un, un move chikí, un, un kiko, un, un touch, un kiko, algo pasa. Sí, no, mas tali mes por poña bo grensoverschrijdend gedrag. Sí, awendia sigur e palabra viene. Sigur awendia. Antes e palabra, no? Sí. Anto sigur si bo no hasi nada mes ku e impreshon mes des kon ku por ta hende por krea atrobe un, un kuenta rondó di dje, pero awendia inderdaad sigur ku e, e ku tur e Me Too, ku tur esakinan des kon ku bo ta ña bo por ehèmpel e situashon, e mi ta por, por no desviá for di e tema, na Merka wor aki ku P. Diddy, des kon ku Bo ta haña anto diferente dje kasonan aki ta eskon ku hopi hende ku pa motibunan ku nan kier a logra algu, nan a hinka nan mes den un situashon vulnerabel i awe nan ta bisa ku sí, pero ta eskon e koe a pasa nos, nan a mal nan a nan a malusá di nos, anto sí ta tin malus misbruik, pero ta eskon tambe e konsekuensia bo kier a logra algu, Anto ba ba bende bo mes di un manera ku por ta bo no tabata deseá na e momento ei òf bo no tabata deseá mes. Anto te anto ba hinka bo mes awe ku bo ta bisa si nan nan a hasi tal i tal kos ku bo ta p'esei mi ta bisa mi yunan semper ta eskon purba pa ni maske ku bo tin gana di algu e tentashon purba pensa pasobra hopi be nos ta pensa pa awe anto esei tambe ta eskon ku ta funshonnan públiko por ta mi ta pensa awe ai mi ta den un funshon entos mi ta wòri mi ta hasi lokual ku mi hasi pero Den e tempu ku nos ta biba nan ta bai buska tur koba den bo selashi, anto nan por saka un kos ku por ta ku dies, binti aña pasá ku bo tabatin henter un otro un pensamentu, bo tabata den un otro un situashon ku nan ta usa pa kibra sierto kos òf òf opstakulisá bo bo e lokual ku bo ke logra awor aki. Anto ta esei ta e kos ku nos tin ku ta den tur momento ta ta konsiente di nos aktuashon den públiko, ta eskon ku No ta pa awe so, pero pa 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 eternidat. Anto ta eskon ku nos tin ku wak tambe, pero nos tin ku biba, nos no tin ku ta nos mes, pasobra por ta esun gusta baila, bai swing, pasobra no ta prome minister presidente ku por ta a baila asina. Mi ta bisa ta eskon, ey, kòrda bo tin un kasa òf sierto e imagen ku bo ta presentá, pero tambe pa sierto hende ta juist leuk, ey, mira e presi minister presidente aki si ta bou di nos. Pero e si, dus ta eskon ku ta ta kua grupo bo ta apelá na dje. Anto bo ke sirbi, anto por ta gewoon bo ta e persona ei. Anto tòg bo tin un tene kuenta ku tin ora ku ei ta eskon ku si e skèrpi pasobra e kontrinkantenan, enemigunan efo semper ta buska algu manera e brullende leeuw, e leon semper ta buska algu pa pa gruña pa pa kibra. Señor Gregorio Wellerman, Dios bendiciona bo. Segun señor Gregorio Wellerman, mi cara ta mustra hopi rabia. Sa, mi cara ta mustra rabia. Sorry, a mi pone gente. Ih, special pa bo, señor Wellerman. En todo caso, hopi rabia. Pero bo sa profe, bo sa ki ta pasa hopi bia, no? Hende tin e tendencia di ta yeba, of, no yeba, ta tin cu bay contrali di situacionnan. Hopi bia hende ta scoge pa bay contrali na situacionnan. Depende, mi ta keda bisa koki tur siman, cua banda mi ta para. Manera bo a bisa awor rato ey, kisas berdad, Clifton con ta masha ten, Eugène con bay. Kisas awe mi ta eens ku Minister President a bini na mi fiesta, tabata un fiesta di kas, na bo ordu señor Werleman. Ta un fiesta di kas, el a presenta, el a bin balia, anto semper tin un hende ku tin un telefòn, awendia tur hende tin un telefòn. Anto si mi no tine mes mi ta fiese ku un otro. Pa mi por graba i hasi e kos un notisia. Awor e mesun notisia ei, manera bo a bisa awor ratu ei, e por ta un kos masha kontentu. Ei, minister presidente a bisa kami manera minister di finansas, Minfin, ta bai fiesta pa praktikamente di tur hende ku invit'é. Nan por kohe e kos ei hasi el negativo tambe, pero aan de andere kant esun ku si a invit'é ku el a bini a gosa kuné. Dus atrobe ami ta bisa, ami, Marella, ta sòru pa mi no hinka mi mes den situashonnan ferfelu, ya. Mi ta sòru pa mi kara. Meneer Werleman aki, mi ta stoi wak aki banda na, ya mi ta mira e komentarionan di señor Werleman. Pero en todo kaso, ami ta sòru pa mi no hinka mi mes den situashonnan ku ta pone mi den opspraak òf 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 kwetsbaar, vulnerabel. Pero Ku e asuntu di AI ku tin awendia no, ni maske kuantu bo kuida bo mes, hende ku ke hasi bo daño ta buska un manera pa hasi bo daño. Ok. Anto tin un un pida tambe daño hopi importante, ma por bishita un dia hoy caba, nos caba ki parti negativo so, ki bo tin ku kere siña hasi, hopi bes nos usa wak magia di duna, ki bo tin ku kere siña hasi. Pero e pregunta ku semper pa mi ta mas importante ta, kiko si bo ta hasi? Ya. So, loke bo, loke si bo ta hasi ta mustra bo outensidat. Kon outentiko bo ta. Anto esei ta, esei ta traha manera magneet. Esei ta bai trek mas hende i hende mes lo bisa nan, nah, sigui baila no, basta bo bo hasi loke bo ta hasiendo. Ya. Basta bo sa ku bo ta hasié di un manera saludabel, ku bo no ta ofe òf bo no ta krea e situashon, anto e otro hasié pasobra si bo tin ku bai wak e lèt òp riba tur hende, lokual nan ta papia, lokual nan ta bisa, lokual, bo no tin bida mas. Abo tin ku sa ku ora ku bo ta e lokual ku bo ta hasi, manera mini manera men frente es kon asta e keknan ku e den karnaval su bailá ta es kon ku ey e ta kere den su me e ta sa ken e ta, ta es kon e ta hasi su kos, ta es kon ku bo papia bo a legi papia, Ami sa ken mi ta. Dus anto esei ta ku nos tin ku sa ora nos ta hasi sierto kosnan ken nos ta, no hasi nada ku bo por akirado desakreditá bo mes, pero no subi, no subi e libertad di otro hende. Sí. Ja, esei ta riba un grens tambe, pasobra hopi be nos a bisa kos ku kaminda mi libertad ta kaba, esun di bo ta kuminsá etcetera, pero yeah. kon ku esei tampo, esei tambe ta un fabel, pasobra ami no por sa tur ora ken mi ta ofendé. Por ta mi ta mene bon, Pero het is gewoon un otro hende tuma ofensa na dje, dus het is gewoon ku... Pero, yeah. Dice mi ta hende ku ta yen di amor, auténtiko, anto solo no, no comete strafbare feiten. Ja. Dus strafbare feiten sí, ora bo o OM di abogado. Sí. Ok, laga nos schakel un rato, ban un otro un tópico. Tabata tin bastante um, mal tempo allá na parte di Florida. Mi sa si boso a tuma nota di tur e, Yes. e videonan que pasa nos dilanti. Mi ta contento ku ya ta tin algun hende que fallece si den tur esaki, pero Yes, toch mi ta yes, un contento ku esnan ku a tuma na serio i a evacua i a bai otro caminda. Pasobra si bo mira kon e kasnan ya keda, Tabata tin un kaminda, por ehèmpel, ku ta tin un kantidat di hendenan vijftig plussers ta biba, kasnan ku nan ta bisa kasnan mobibel, praktikamente no tin nada ku a keda atras. Keda un destrukshon hopi grandi e orkan aki hasi. I un kos ku mi kier a puntra, esaki si mi falta sabiduria den dje, por ta señor Werleman pa yuda mi, dikon huntu ku e orkan ta bin tambe tornado's? Kita oka, bosan tin un tiki idea di esei? Sí. Sí, tornado no es un cos huracán, no? No, pasobra e tornado e tin un cos ta manera e ta lora. Mi no sa si mi tin cu yam'é un wervelwind, un Sí, ta loke nan wervelwind. Sí, Ta sí, e, sí. e bientu Esei ta, no? friu Loke ku e Kòrsou konosé kalor. komo hos. Sí. Pero dikon huntu ku e orkan esei tambe ta tuma lugá? Eh, no ta sigur mi algo ku ta um, semper e ta tuma lugá huntu, toch, No, André? no, no. Mi ta Tornado, mira tornado, Eugène ta skibi dos temperatura ku ta topa otro. sí, sí. Ta masha poko den gebiednan kaminda, bijvoorbeeld Florida, ke te e ti e lugarnan ku e koi ta tuma lugá. Hopi be na Arizona, kamindanan um, seku, uh, etcetera, bo ta bo ta tene mas na Merka tornado. Ah, pero ora bo tin e dos temperaturanan, laman, e humedat, e kalor, anto te skon e friu, te skon e dos ne, anto por ta e klima, pasobra ta dos horkan a pasa trai otro. Esunnan no a ni kabi limpia, ku e otro bin su tras, pero mane, da mane ba bisa Marella Wade te skon ta lamentablemente dies djesun bida te ainda mane nan ta bisa a pèrdè. Um, mi ta kere tambe media a hasi e kos aki kompará ku, ah, en konekshon ku e e um, tur e, e, e ansiedad ku nan ta pusha den hende pa ku uh, e cam, cambio di clima, pasobra mi a mira na um, television tambe ku nan ta mustra um, te hasta ma kere prome ku e, e koi ta pasa, e koi ta manet a pasa, te skon ku uh, simulashon ku nan a krea ku e awa lo subi, pasa daknan, mm. etcetera. Anto te skon ku bo ta mira, anto toevallig ayera tambe ku a sali ku 5.000 um, científico ta bisa ku nos na borde di kolapso di mundu pasobra nos tin ku hasi algu. Anto bo ta mira tambe e narrativa ta wòrdu pushá hopi. Anto danki Dios ta eskon ku tòg e el a val mei kompará ku lokual nan a pronostiká el a val mei. Anto ya ta eskon pero ta duro hopi be hopi aña tras di ora manera na Sint Maarten a danki Dios e último añanan aki Sint Maarten no ta sufriendo dje duro ei di horkan ku kos pero ta tin añanan Nan no a ni kaba of nan a kabi drecha, horkan a bin atrobe. Dus anto Florida ta un kaminda ku tur aña atrobe. Anto tin ora bo ta puntra bo mes dikon nan ta bai biba bèk mei un kaminda, pero nan no tin otro E lugá nan e biba. kustumbrá tambe, no ta nan Ja. lugá. Dus ta eskon ku ta un kos ku ta kada aña di nobo ta sosodé, es esun bia mas duru ku e otro, anto lamentablemente awor e ke bin dos tras di otro. ku ta pone ku inderdat ku hopi hende si bo a mira e kareteranan ya kaba for di djau dos dia promé e hendenan tabata sali siudat kaba dus nan a hasi un bon preparashon. Filanan, filanan masha largu mes. Anto ta eskon pa bai bèk bo pregunta ta eskon ku por ta Andre sa mihó pero dikon e momento ei ta eskon ku tin mas mas ku un tornado huntu ku e e horkan ta eskon ta no ta tur be e ta sosodé pero e ta sosodé tin ora ku bo ta mira tambe ku riba laman Bo ta mira e hostnan ta skon, anto ta skon, ami ta kere e el a el a e momento aki ta skon e e e situashon a krea esei huntu òf tin otro kos? Manera manera mi ta mira Eugène ta skibi, e ta bi Gregorio ta bisa na na Aruba nan ta yam'é hus. Nos ta yam'é hos, nan ta yam'é hus. Oké. Bon, atrobe dus door di kayente di orkan, anto No, no kayente di orkan, so e hete lucht ku e koude lucht. Dus cuando hopi bo, sí, dus cuando bo también e ta tuma lugar riba laman, anto den e kaso ki horkan, si bo mira na Kòrsou awor aki ta kon ta kon ta sofoká di kalor tambe. Dus es kon e gebied ei tambe Miami etcetera, es kon tambe ta normalmente un gebied kalor. Anto dus kon ke humedat segun mi e dosnan a topa otro. Ta tin bisa segun mi ya esei ta otro konspirashon of not es kon ku un senador a bisa ku ta Biden a manda tur e e kos na e banda dus kon dus esei ta otro mi sa ku tin manipulashon di di ku ku weer etcetera pero es kon ya e kos aki tur aña ya ku diferente horkan ta pasa einan. Anto, ya, ta kon lamentabelmente p'e bidanan ku a a a a tuma a a pèrdè i tambe destrukshon pasobra ta kon a ta hopi daño e horkan a hasi na tur tipo edifisio ku tur hende tin kuminsá atrobe di konstruí pero sin hendenan ku ta sin koriente etcetera tene kuenta ku bakterianan ku por tuma lugá lokual mi a skucha tambe nan ta bisa e sheriff ta bisa no bai den e awa pasobra tin kosnan tóksiko tambe den e awa ku por hende ku engendrá e awa ei ta eskon òf si bo tin herida etcetera ta eskon e por kue bakteria etcetera dus ta eskon ku ya ta hopi duru pa e poblashon. Ok. Dus nos ta spera ku pronto ya esnan ku a bai por bin regresá na kas. Sí. André? Sí, ami? Sí. Bo bisa Mi algo? pone un tiki un par di kos. Diferensia di diferensia di tornado ku orkan. Algun diferensia mas, no? Orkan semper ta nase riba laman. E tornado semper ta nase riba tera. E, e orkan a nase riba laman, no? O biento kuminsá na Afrika bien abou. Semper orkan ta nase riba laman. E tornado semper ta nase riba tera. En berdad, e, e kuta ku nan nase ta berdad di temperatura. Anto orkan ta mucho mas grandi. Puta, puta, e, e, su diameter por mí 2000, puta 2000 kilometer mes, diameter mas grandi mes. Anto um, un tornado no ta mas ku dos 2 meter, 2 kilometer, no? Mas o menos. 2 kilometer. Mira, e duracion tambe, e duracion di un Tornado? Orkan Tornado, ta, mucho ali. Ta dias, ta dia, un tornado ta horas. Dus un tornado ta, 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 ta muri masha lihe. Sí, Bo So, bisa ora e perde orkan ta forma forsa, riba Orkan orkan ta semper ta forma forma riba awa, riba na laman. Riba awa, Orkan anto semper ta forma riba laman, anto tornado tornado riba semper tera. riba tera. E loke nan manda Kòrsou warwarú, no? Warwarú ta e mesun ku tornado. E hos, warwarú. E Hus, hos, sí. hus na Aruba, hus. E Awor tin ora bo tende, ta mira riba laman tambe òf nan a krusa tera bai subi laman. Sí, sí, ta ta nase, ta nase riba tera, bai laman. Por bai laman, sí, pero ta nase riba tera. Dor bia un tornado ora bai laman, e ta muri. Ja. Anto p'esei bo ta mira e ta pasa liye, e por destruí masha kos den e ratu ke pasa, pero e horkan e por tuma ora, señor, e preparashon ta dias ka, anto si e keda, si depende kon grandi e ta, anto manera semper tur hende tin miedu di dje e wowo, si e keda einan pa largu tempu, ta eskon e por destruí muchu mas kos ku e e e tornado por hasi, pasobra e ta bin ku awaseru, e tornado ta bin ku e ta e ta supla, bula, pasa, masha poko e por tin awaseru den dje, pero ta e ta hasi e daño e e e momento ei, pero e e e horkan ta bin ku awaseru tambe, bientu i e e si e e ta keda ke e e rafaganan ku ta ban bisa si a subi 90 meses kon 70 no bai riba 100, anto e keda para einan, ta p'esei ta e wowo dje horkan hopi hende tin miedu dje, tin ora e e E rabu of e pida prome por hasi hopi destrukshon tambe, pero e miedu ta hopi be e wowo, anto depende kon grandi e horkan ta, anto kon duru e ta, ta eskon ku e por hasi hopi destrukshon anto inundashon tambe. Pero dikon dice e wowo tin problema? E wowo ta kalma ya, de wowo ni un chincha. E ta hopi be nan ta bisa e wowo, si e keda pará einan ta eskon ta ta e destrukshon, e ta keda grind. Sí, pero rondó di e wowo tin e e forsa, pero e wowo mes ta rustig rustig den e wowo, pero si e wowo ta kaminda di e wowo ta rondó di e wowo tin problema, nos por asina. Otro kos tambe e e e velosidat di un un tornado ta chikitu dura dura kortiku, pero su velosidat. Ta hopi mas grandi ku orkan. E tornado ke pasa ta e ta kuantu kilometer pa ora? Un orkan ta 180 kilometer pa ora. Anto un tornado por bira te 300 kilometer pa ora. Ke tornado ta dura kortiku pero su forsa ta hopi fuerte si. 300 kilometer pa ora e por drai. Anto un orkan ta 180 mas o menos. Osea den e voorspellingnan ku ta tin den e voorspelling, voorspelling, voorspelling na papiamentu? Pronóstiko, pronóstiko. Pronóstikonan ku ta tin, pronóstikonan ku ta tin pa ku e orkan aki na Florida. Mi no a mira ni tende ni lesa ku nan a papia ku tin posibel tornado. Dus mi sa ku nan a wòrdu sorprendé dor di nan òf ta kon e koe ta. So bo no por mira adelantá? No, no, orkan bo ta mira adelantá, si ta nase, nan a bisa bira mango, ta mira su su koe ta kana bini. Si, un tornado, un tornado por nase onverwacht, repentinamente, un kos onverwacht, niet voorspelbaar. Anto asina ta dispersé tambe, ta kort en heel krachtig, ta hasi su direkshon. Anto esei ta esei ta asina. Anto mate ayer asi ku nan a bisa ku nan ta nan ta bisa ku e tipo di e tipo di kategoria di orkan aki di Milton nan ta ferwagt si algun tornado. Sí? Ami no tin idea. Sí, sí. Ok, mi ta mira Eugène tambe ta bisa tornado bo no por mira e mesora. Ok, otro un kos. Laga nos ban. Un poco mas, un poco, un poco mas over tornado. Ok. E, e daño di tornado ta dirigí un caminda. Bo ta, un pita ta wòrdu destruí fuertemente, pero orkan ta kohe un área mucho mas grandi di, di destrukshon. Dor ku dor ku ta grandi asina, una bes e subi tera, Orkan ta nase pa awa, ora nan subi tera e ta hopi mas grandi, e ta dos 2000, dia medio 2000 kilometer, ta hopi, ta hopi. Entonces su duracion tambe. Porque entero un estado di Merca pone bo den problema. Como di bo, Terence? Su duracion, e combinacion di su forsa, tur e elementonan cu ta bin cune. 3 siman mes bo dura hasta. Ora cu ta nace te ora e caba mes. Sí. Ok, mi, mi ke bai, mi ke bai uh, oosten un rato, pero promé ke sera mi wak, kinan Eugène ta papia over di un tópiko ke ta bisa ku ta hopi interesante pa por tresele, ku ta trata kunstgras. Mi no sa si bosnan mes a tuma nota di dje, ami no. Dus mi ke bai, mi ke bai chèk'e promé, Eugène, anto mi ta invitá bo aki dos siman, no otro siman, aki dos siman pa nos kòmbersá over di dje. Kunstgras na Hulanda ta birando tópiko, anto e ta bisa ku e tin gana sa si Kòrsou ta paga tinu kuné. Mi no sa presis de ke se trata, pero Zembla blijkbaar tin un dokumentêre over di dje. Na basta aña kaba ta eskon tin diferente kosnan di dje, anto tin vèltnan ku mester a kit'é mes, pasobra tin un sierto elemento den dje ku ta kanseroso òf ta malu pa salú di hende, pero ta eskon Pero na nada, laga nos bai, laga nos bai studi'el aki dos siman yori Eugène, bo ta bin den pantaya pa nos por kombersá over di dje. Ose dia mi, bo ta te huntu ku nos, ke men di, mi ta, mi ta spera bo aki dos siman ku Dios ke. Laga nos ban djis un ratu, nos no ke keda tur muchu tempu over di guera keseinan, pero si e asuntu di Libanon, Palestina, Gaza, Israel. Jean, agora bo nos tin un palabrashon. Si, um, sin ku bo ke, e ta yega tòg serka di bo kama. Mane loke ka sosodé dia shete di òktober ei, tabata tin e rekordamentu di loke ka pasa aña pasá. Tabata tin dos diferente, den Amsterdam akinan, dos diferente manifestashon ku a trese te hasta ku den gobernashon tin krisis. Ku Wilders, ku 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 kiko Schoof ta pensa, kiko enzovoorts enzovoorts. Ki bo stan opinion riba esei? Ok, um, no, ma, ma, mi tin ku bisa si, um, e, e prome minister ta tuma un bon posishon si di bisa no, no ta da e gobierno pa bai. E burgemeester bo di toch, Halsema? No, pero, eh, no, pro prome minister bisa ku no ta na E prome gobierno pa minister, ok. pa duna e burgemeester ontslag ku un kos asina aki. E, e, e kos ta sinta ku burgemeester duna permit pa dos Manifestashon. manifestashon. Un pro Palestina, un pro Israel. Anto no ta muchu leu fe otro. Exactamente, e, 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 si e pasa así ku esnan ku ta pro Palestina. A kuminsá move. Nan a kuminsá move bai den direkshon di di Israel. Anto esei ta vervelend si. Anto nan e polisnan nan siempre komand'é e polisnan a bisa no boso boso a haña boso a haña vergunning pa akinan boso no por move. Pasobra segun lokual mi a komprendé nan a haña promé vergunning pa na stashon. Pero Sí. despues en con den en conexión que otro na A eh, verschuiven. krijg NSC en daarna verschuiven naar een otro banda, het is gewoon un tiki mas leu, pero tambe en lo cual ku mas escuche, mira, het is gewoon ku um, e esnan di um, Israel tabata na e dam, Dam, ah, sí. anto het is gewoon, pero tati un corredor ku ta pasa banda di esnan ku ta manifesta um, e, e pro-palestinonan. Anto e lokual ma mira na e, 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 e video beeld a, a tuma lugar te schoon ora nan tabata pasando tin di nan mi ta kere e rabia frustracion asina mi ta justifica a cuminsa bringa trek um, e bandera anto segun mi e a duna ordo pa arresta nan tur di nan pero te schoon ku uh, mi ta mi ta pensa mi mes si ba evita caba aya banda pa nan no bai di kon bo ta crea un corredor pa e israelitanan, ku tur respet, pa esnan pro-Israel, e ora ei por pasa banda esei kaminda bo sa kon verhit e diskushon ta. El a splika tambe ku si pa den statutonan no solamente hulandes pero tambe ku tratadonan ku no por pone, pasobra nan a puntra dikon bo no hasié otro kaminda, no, bo no por hasié leu fo'i otro, pero mi ta kere den e koredor ei, si ba si ba evitá aya banda kaba, anto bo ta krea un koredor ku tòg nan por kana pasa einan, por ta no ta tin otro banda, pero e ora bo ta krea tambe un provokashon ku ta pone ku bo sa kon verhit e diskushon aki ta, anto tin e sentimentu kaba ku ei ta wòrdu voorgetrek trokken aya banda pa ku nos, bo ta bai i e e chèns ta grandi ku algu asina ta bai tuma lugá. Anto e lokal Wilders ta rup Ami ta bisa e ta gewoon statutuer, e por hacié, ta su libertad di expresion, si esey ta bay sosode ta un otro un cos. Dus e ora ey ta gewoon e discusion cu cada be cu nos ta bay, anto bo ta mira Jette cu tur e tipo di hende ta bin reclama cu si ta con e cos aki papa, nos ke crea un, nos ke yama un debat pa nan bin splica nos con e cos di henter e statutuer y democracia. E ta den su derecho si e ke grite, Pero si e, e kos por sosodé, ta otro, un otro un kos. Sí, otro kos, sí, correcto. Sí, de acuerdo ku 100%. Anto, a mi tambe, mi tambe aquí tambe. 7 de oktober, ken tabata víctima 7 de oktober? Palestina of Israel? Israel. Anto, a mi bisa laga nan so tin un demostracion di dia ei. Anto laga Palestina, Palestina tin tin nan tin henter aña nan ta bezig ta protesta kaba. Henter aña, henter aña tin den Amsterdam aki tur kaminda tin protesta di Palestina kontra Israel. E shete oktober so ami a bisa no duna Palestina. Laga esei Bo no por hasié. Hurídikamente bo no por hasié. Dikon no? Esei nan a splika kaba. Den tratado nan ta eskon bo no por deny. Tur hende tin e derecho di di manifestá. Ta eskon bo por a aloke, anto bo por aloke sierto kon, pero ta p'esei nan ta bisa dikon no a hasié, dikon no a duna nan e dia, pero tambe ta tin sit-outs den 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 diferente stashon, Utrecht, diferente lugá. Ta e úniko kaminda ku a tuma lugá. Ta ei bo ta mira e clash ku a tuma lugá einan. Pero het is gewoon nos, nos, anto mi no, nogmaals, het is gewoon ora mi papia ko ti, por ta tin ta pensa ku mi ta kontra of uh, Israel, no, helemaal niet. Pero nos tin Pero, tuma pero, e acontecimento na pas hopi be nos ta lubida tur lokual a tuma lugar, anto e rabia ku ta eibou, anto ku ta sigui krese, ku ta hasi ora bo, bo tende e Europeanonan, e Westerlingennan, anto blankunan papia, anto mi ta, no tur, pero es liderazgo papia ta hasi como si fuera tur kos a kuminsá dia shete di òktober 2023. Un kos a pasa di sí. Sí, un kos a pasa di Pero den e sobrado, e otronan ke men ku tur dia tin kos ku ta pasa ku nos, hasta riba e dia tambe tin kos a pasa ku nos, pero niun hende no tin na duna atenshon na e kos. Anto esaki ta e manera di manifestá. Anto sigur den e te tipo di kos aki paña atenshon pa ki kos. Hasta e paisnan árabe, Saudi Arabia ku kon, nan tur ta papia, pero nan no ta hasi nada kontra e situashon pasobra tin ganamentu di sèn, tin tin kontratonan, tin hopi kos ku ta belanganan ku ta pone ku e e e historia aki ta p'esei nan ta bisa bai si bo bai bèk promé ku aña diesnuebe 48, 47 E hendenan, e israelitanan ku tabata biba e tempu ei i esnan ku ta biba awor, e palestinonan, nan tabata biba komo ruman, te semper ta tin diskushon probablemente, pero nan tabata biba komo ruman ku otro. Si bo ta mira tambe tin e na Israel tin e jodennan ortodoks. ku ta sali na banda dje palestinonan ta bisa e lokual ku e gobie e regimen israelita hasiendo awor aki ta ta no ta no ta ni bíbliko, no ta ni di di nan geloof tampoko. Anto nan ta mester ta e za e zionistanan. Dus tin henter un verhaal. Anto Dame ku ehempel di Kòrsou. Kòrsou di mi ta mucha hablando, libanesnan ta ta anda ku hudiunan, ku na Kòrsou ta masha normal. Pero negoshantenan, negoshantenan libanes, negoshantenan hudiu, tur ta papia ku otro, nan ta sali kome ku otro. No problema. O pa mi bek bo loke bo sa, bo sa bo tin mas mas tino di lei ku mi. Pero e e e burgemeester no ta obligá pa pone kos na mesun ora. Dikon tin ku pone mesun ora? Por pone mesun dia, pero pakiko tin ku pone mesun ora? Esei lo mi tin un verdieping mes en dje pa wak si ta mesun pero ta schoon nan no por um, e ora por crea e discriminacion. Bo por crea No, un pero, situacion. no, pero sí, e balansa tambe ta dos cos. Bo tin e derecho di enan cu ta pidi y abo como burgemeester ta responsabel pa veiligheid di bo stad. Anto e ora el a e veiligheid ku el a kue ku e promé mi tabatin na e stashon anto dam te nan ku ta hasi e e problematika mas grandi dus yo a verschuif e anto esei ta e kuestion di manifestashon dos grupo lokual el a splika tambe dia siguiente dos grupo mester anto juist esei ta ku bo por manifestá kontra otro ku kada un pero e mester ta riba un manera si ku ta salbaguardiá bida di kada hende ku no ta krea disturbio etcetera ta p'esei ta tin Mas ku nan a trek ME'ers di henter Hulanda, des kon ku bo ta mira kuantu polis tabatin einan, pero tòg e kos ta sosodiendo. Mi ta kere si e koredor ei no tabata tei ku e esnan pro Israel por a pasa, nogmas mi no ta tuma, mi no ta papiando kontra, mi ta papiando solamente mi ta sketsa e situatie por, pasobra nada otro, pasobra asta e ta bisa ku esnan ku e lokual a tuma lugá einan, esnan na dam no tabata sa mes. Dus e disturbio ku a tuma lugá Mi ta kere ku e koredor ei ku a a yuda krea e situashon. Wak, sí, pero kiko ta pasa? Mi ta kere, mi ta di akuerdo ku ku Clifton aki, wak, komo burgemeester bo ta responsabel pa veiligheid di bo stad. Bo bidi, anto mi no ta pone ora dos demostrashon na mesun ora, aunke leu leu for otro. Bo mes sa ke significa. Pero veiligheid zo no ta e kos. Bo tin ku wak statutonan ku tur tipo di kos. Anto por ta e ta mas pro um, i Palestina of bo ta mira sierto woke kosnan. No, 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 pero nos por bai leu ku statutonan so ba e kos tambe ta un kos ku ta ku un ehempel tin lei anto ku e práktika so un poko e lei mi tin ehempel di e lei di AVG por ehempel mi a traha mi a traha un kaminda hopi Sa vertrouwelijk ku de CBS. Nos bueno, e AVG aki, pensei un decision pa otro bia. Di pa nos figura tu kon den práctica tin kos lei te pero no por traha otro trabou mas dor di AVG. Desi nos tin ku hasi nos kosnan sin tene kuenta 100% ku AVG, pasobra si no bo no por traha ku data ku sierto kosnan. Pero oke, si los un banda, ban bek Amsterdam. Bo ta kere bo ta permiti MA den henter Hulanda bin bin hoofdstad? Anto wak, finalmente, no, ki ba hasi? Ba laga nan ku e tur hendenan ku ta ku ta protestá pro Palestina, ku nan ser arestá nan. Ik vind het veel erger ku si bo a pone dos diferente orario. Nogmaals, e pida ei ta su desishon ku el a tuma ku a ami no por contradici of ami por bisa dikon el a tuma desishon e lokual el a splika si tes kon e mester por anto el a usa ku tin akuerdonan ku mester por tes kon anto mi ta kere ku Bo tin e otro parti politikamente tambe ku bo ta mira ku e ta di GroenLinks, anto mi no por usa e pida ei, pero ta eskon ku bo ta mira e e kos paso e lo por defende huridikamente, pero bo ta mira e discussie, e diskushon ta asina kayente, anto ta eskon ku bo si bo si bo nenga esun banda bo ta anto por ta e veiligheid lo a kue ku nan ta bai rèl otro kaminda. Dus bo tin ku tene, bo tin, bo tin wak diferente algo. Anto ami no no ke ta den su situashon e momento ei dikon e tin ku tum'é, pero inderdaad por ta e ta politikamente motivá tambe. Sí, eso sa, eso sa. Pero ami, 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 por ehempel, mi ta duda masha ku, por ehempel, un ex, ex burgemeester di Rotterdam, Abu Taleb lo hasi e kos e forma aki. So Abu Taleb semper ta pisa hopi mas e veiligheid ku tur e kos ei. En tu kunes bisa, el a allemaal asilaars. So esa esa e kos sali man ta mucho mas problema problema pa tur hende. Tur hende ku ta pro e leynan internashonal ta ta bisa yama dikon amo no a grijp in. Ora si ta bisa bo bisa bo no ta pone mesora. E ku por bin un drama, e por bin un drama masha mos mes kaminda a bin un guera entre Palestina ku Israel den Amsterdam. Mi ta kere ku promé ku esei ta kon promé den su añanan anterior òf si no e no a stòp su burgemeester el a hèf òf pasobra su malesa òf algu e lo a hasié pero bo a mira den laster endo bia pasá mi no a duna elogio na Yu Kòrsou ku a stap in ora nan ta e persona a ku machete a kap hende den Rotterdam ei mi ta duna elogio pero bo ta mira e burgemeester e momento ei Abutale pasá si e tambe ta bisa un par di be pa dia Alá Akbar. Dus ora nan a kritiké masha, dus mi ta kere den su temporada final, anto semper e kier a profilá su mes komo ey, e ta neutral o e ta mas den hulandes etcetera, pero na su final bo ta mira ku su su parti, pasobra den entrevista ami a yega i tendé bisa ku si, su yu muhénan e lo ke pa nan kasa ku hende mòslem. No ta kos ku bo a tende, ma ami a skuch'é den entrevista ta bisa ku dus su ideologia Anto ei bo ta mira su funshon a pone ke semper el a keda neutral òf el a tuma sierto kosnan ku òf el a el a a funshoná di sierto manera, pero na final di su karera bo ta mira ku tòg e e ta sali e mòslem den dje òf e e e e e mòslem mi por bisa pasobra mi ta stigmatisá òf e sali negativo, pero su su raisnan den dje a pone sali tòg di un sierto manera ku ta kento, pero a Halsema ta total otro un persona. E ta, e tambe segun mi ta di descendiente cierto cosnan árabe, pero bo ta mira ku e clash e ta un um, GroenLinkser, bo ta mira ya kaba basta tempu um, Wilders sin diskushon kuné, bo ta mira teskon ku dus esei lo no a, a cambia tampoco, paso hasta Johan Derksen a tuma parti pe de, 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 uh, den cierto cosnan, dus bo ta mira ku Ti pa promé be, pero bo ta mira tin sierto kosnan ku bo no ta kambia. Meskos ku nos no por evitá ku Wilders por um, papia a lokual bisa lokual el ke bisa, pasobra of si nos bai bèk na lokual nos a kuminsá kuné ku e, e funshon, mi ta kere si e tabata minister presidente e lo a bisa sierto kosnan tòg, pero bo ta mira hopi be e polítikonan ora nan ta den parlamento nan ta mas los, nan ta grita yen ko, pero ora nan cambia di funcion bira minister, e nan tin ku ta ministeriabel, dus kon nan tin ku ta un otro profil ku nan no por bisa of hasi tur kos. Anto ei mi ta mira te skon den e kaso aki ta skon ta su derecho te ainda ta hues lo tin ku dikta si el a hasi algu robes of e no ta tin mag di bisa, anto e lo haña sankshon. Pero pa bin atrobe ku Jetten ta, sí, nos nos ke bai yama un debate awor aki ke e ke bin ku proposishon pa um, partidonan polítiko no por ta un hende mas manera um, e manera esun di Wilders, etcetera. Dus atrobe di tur e problemanan ku bo tin den pais, bo ke bai kita oranan pa di un otro diskushon ku ta koi loko. Anto te skon ku pa bai bek ku e, e, e pida di um, Amsterdam e te skon mi ta kere e, e tin un um, polarisashon, anto bo ta mirando door di lokual hopi hende, e media nos ta mira mas i mas, e, e, e gruponan ta, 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 ta verdeel mas grandi ainda, anto te skon ku bo, si bo, si, mi, mi ta pensa si, si ela ninga e palestino, e, e pro-palestinonan e momento ei te skon di manifestashon, pasobra tur dos a pidi, anto mi ta kere te skon ku, ei, bo ta hasi un daño, anto por ta nan lo bai hasié tòg, Anto crea otro disturbio atrobe. Sí, sí. Cu awor, pa awor aki ta e único co que tuma lugar ta e, e, e momento ei y a Sí. detene na mesora tambe. Sí. Ja. Sí, ok, de verdad, hermano, sí. Maar, si cada grupo que manifesta, como digo, un derecho, un derecho, ¿no? Y mismo si por expresar mes sin trece disturbio, anto no tin, no tin problema. Exactamente. Pero Ok. si es un más, si es un más verheet que otro, no tin problema. Na mi na usa un ejemplo, den un universidad de Amsterdam Guinness, tin un grupo di tres estudiantes ku a disidí lanta un, un, un organisashon di, hudi- di studiantenan hudiu. Entonces, kinan ta bisa, nan ta repará ku den tira e kos aki, no, no sé aki parti internashonal, so ban Hulanda, gewoon den Hulanda, e, e hudiu Tambe tin derecho di biba. Tambe estudiante hudiu, por ehempel, en tin bos. En no tin bos na Hulanda. So ta palestino, pro palestino tur kaminda. Enton, enton pea di e di mucha hobennan, di hobennan mas abou, si bo pa kanda den den universidatnan, di mes riba pais Hulanda tin yen hudiu ta biba, mi tabata kese, mi tabata gewoon komo estudiantenan, bèrdat, e tresnan ke a sele, nan a kuminsá ku nan nan grupo, nan e masha kritika. E pro palestinonan. Enton ta vende jammer. Nos ban bek. Sigur ta jammer, pero het is gewoon ku kita e e e núcleo, pasobra ora ki bo ta haña mas hende di mas afó, pero esnan ku e e kritika ta solamente di e e hendenan árabe. òf tambe di yunan di tera hulandesnan ku ta mira e kos otro. Sí, hulandes mes, hopi hulandes ta pro Palestina, anto ami bisa nan, ami tambe komo dosente a pasa mi a les un skol kaminda na momento un mucha no por bai skol pasobra mi ta hudiu. Pero nos a krea aki tambe e e diversi nos nos a krea e divishon pasobra e kos ta pro Palestina òf pro derechonan humano pasobra hulandes Hulanda ta konosé komo pais di derechonan humano pero ora nos mira e kos aki sosodé pasobra mi ta kere si tabata ta meskos hopi ta bisa ta e na Libanon ta bai pasa meskos atrobe nos ta mira ta subi nan ta mira pro libanes no nan ta pro e momento aki ta eskon ku ta of nan ta kontra lokual ta sosodiendo anto e e kos ta kontra e palestinonan awor aki na e momento ei dus e ora ta bira pro palestino pero ta pro derechonan di humano i un un bos kontra pasobra bo no ta mira hopi di meskos ku nan ta bisa ku ey tur e palestinonan ta ta Hamas bo ta mira ku hopi hudiu nan tambe a lanta ku nan manera i pensa ku hopi di nan tambe ta eskon ku nan ta si bo si bo puntra nan nan mes eskon nan tambe tin e mesun pensamentu ey dus tur dos banda a lanta ku un sierto di onderricht, siñansa, ku nan tur dos ta vijandig kontra otro. Anto esei, si nos no deal ku esei, anto inderdaad ku Hulanda na Amsterdam ta konosí ku mas tantu hudiu. Si mi a mira tambe un reportahe aki di ta eskon ku un un guy, un reportero tabata di Pauw, segun mi tabata kana ku un guy hudiu, tabata mustr'é sierto gebouwnan. Mesora militarnan òf MA a bin, anto nan por, ey, ki bosan ta hasi? Ora el a splika nan, anto el a mira ku e guy ta hudiu, ta mustra nan, ta duna un rondleiding, oke, ta bon. Dus bo ta mira ku ami a traha na 2005 na shete luna na Antwerpen, anto tabata temporada ku hopi rep en roer. na den Europa, na Francia, ku tur e aanslagennan. Anto den den es parti hudiunan, anto bo ta mira di di tur e hudiu ta di shete luna un be un hudiu a kan a kuminda. Tur sobrá ta wak bo abou, tin di nan ta skupi, pero tin tin di nan ta ta eskon bo ta mira ku tabata e e área ei tabata mas protehá pa militar. Nunka mi no a mira militarnan riba kai, pero bo ta mira ta eskon ku nan ta kana ku ku rifelnan masha largu mes pa protehá e área ei. Dus dus kon pero kon nan ta trata bo tambe ta es kon ku nan tin un sierto pensamentu. Nogmaals mi no ta papiando malu of ta antisemitismo pero nos tin ku tene kuenta pasobra hopi be na ta bo ta skucha hopi hende anto bo ta mira e divishon klaramente entre blanku ku pretu. Ora mi a mira e shotnan di e dos kosnan bo ta mira na dam ta blankunan ku nan ta bisa nan ta hudiu of pro hudiunan of Israel, anto djayabanda ta hendenan di koló, sí, bo tin e hulandesnan tussen, pero tes kon bo ta mira e diferensha di, pa mi klaramente tabata diskriminashon atrobe, lòs for di kua banda, pero bo ta mira e stigmatisashon atrobe, anto ku politikonan tambe ta hunga un ròl den esei, ku tur nan libertat di ekspreshon, anto esei mi ta kere pasobra hende ku hende na final di dia, si nos, si nan bisa ku mañan mundu lo kaba, hende lo buska wak kon pa sa yuda otro, òf no? Pero n'e momentonan ki politica y interesnan ta crea divisionnan Sí, cu ta crea... pero si te gusta, liderazgo mi sorry di mantener un comunidad, si te si te rol di di liderazgo mantener un comunidad den armonía. Pero manera mi a bisa hoy, e bailamento tambe ta ken cua e lider ta ken e ta representa, Wilders ta representa eseinan, Sin Anto duda. Halsema ta representá otro, anto esei tambe por no por kita. No, mi ta mi ta manda un ehempel hoy, ma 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 baken af den den mundo di studiantenan, no? Den un studiantenan, bo ta mira ku, karo nos tur nos tur nos tur ta studiante, anto nos ta loke ta promove bo studiantenan, e pensamentu akademiko ta ku nos tin argumento ku otro, argumento. No gritamentu, no violencia, gritamentu ku violencia, argumento. Entonces, si nos por papia ku otro, argumentá ku otro, e studiante hudiu mester por argumentá, mester tin e libertad pa argumentá ku e studiante no hudiu, ku e studiante palestino, makamba, nos tur mester por argumentá ku otro den e den e ámbito di akademia, di universidat, eseinan. E ora bo kuminsá hiba e kos aki, esei tin problema kuné, bo hiba tur e kos aki den meimei di universidat tambe. Tur kos tin ku bira manera un rabia, anto unda ku bo ta bezig kuné ora ei? E mundu studiante, studiante ta mundu di kombersashon ku otro, di debatí ku otro, anto esei tin ku keda asina i nos por laga e bo furia, bo rabia kibra e kos ei. Nos mester para duru riba e kos ei, esaki ta e karakter di un universidat. Esei mi ta di akuerdo ku bo, ta pero elemento hende atrobe ta bin, anto lokual ku nos ta haña mira awendia ta pone ku e e e e dis desunion, e sentimentu ei di divishon, pasobra te ainda mi no ta, m'a mira den kuminsamentu ta a entrevistá ta tin un mucha muhé di desendiente árabe i esun di musulman i esun di segun un gai ku mucha muhé ara hudiu, nan tabata nan kier a hasi un enkuesta asin, tabata traha riba algu asin pa trese union. Pero mas dia ta pasa kuantu mi no ta tende di esnan e liderazgonan ku ta pro e e e maneho di e gobièrnu israelí, laga mi pone asina ei, ta eskon ku bo no ta tende nan ta bisa ku ei ta eskon ku ei nos tin ku bai traha riba un dos estado, nos tin ku bai nos tin ku rekonosé pasobra e kos tambe tin di aber ku rekonosementu di tur dos banda. Anto tanten ku no tin rekonosementu ku ta tuma tin fout ta tuma lugá ei banda i tin fout ta tuma lugá ei banda i kon nos por traha riba e totalidat, kon nos por bai krese union pasobra esnan ku ta anto si no si nos bai wak bon atrobe ta eskon ku ta e desendientenan di e e di e europeanonan hudiu Zionista ku ta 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 nan ta stellig den nan kos tur lokual ku bo ta tende asta ku a debunk ku ta tin 40 mucha ku a wòrdu dekapitá te dia djawe ta wòrdu usá sierto kosnan ku nan ta bisa e úniko kos ku bo ta tende ku nan ta papia ku e lokual a tuma lugá dia shete di òktober ora hende bisa nan sí pero e dia promé ku lokual ta tuma lugá djaya banda bosnan ta papia nò Pero ta lokual a tuma lugá dia shete di òktober, anto tanten ku no bin rekonosimentu di tur dos banda ku tin kosnan kruel ta tuma lugá asta ku awe 40.000 hende, inkluso 18.000 mucha a wòrdu matá, no ta duna rekonosimentu pasobra nos ta bisa ku sí, Israel tin e derecho, anto sigur e tin e derecho pa defendé su mes, pero ke hubo pasobra si e si e palestinonan tabatin e mesun poder militar i derechonan ta eskon ku Isra esta estado di Israel tin, mi ta kere ku e kos ku a tuma lugá lo no a tuma lugá den e forma ei. Si Libanon, estado libanes, tin e poder militar i ekiponan um, sofistiká manera Israel i Merka tin, mi no ta kere. Dikon nan tiene? Ta ken su falta no tiene? Pasobra nan no ta haña akseso na nan. Nan buske. Si, nan no ta haña akseso na nan. Si nan buska, well, awor aki bo ta mira ku nan ta trahando ku China, ku tin, uh, ma mira un truck, un di e kosan laser guided um, trucknan di ku Iran tin, di China waarschijnlijk. Ta pasobra bo tin hopi aña ku tin riba sierto estado ta tin um, embargo ku nan no ta haña. Si as awor aki mes ku pa ku ASML ku Merka ta hasi hopi ferfelu pa ASML bende China chipnan pasobra nan sa ki China ta China ta produsí i hasi lokual e e ke hasi, e ta komersialisá. Anto bo ta mira e e e e podernan ekonómiko ku ta bringa ku otro. Ta p'esei dikon nan no ta drenta Rusia. Ok, mi ta kere ku E diskushon bai largu. Scores e Oh, scores eso no lo bati. e bida e tremendo, ma mira Ashanti ta madrendo ku su parti ei, hopi great mes. Esaki ta e intenshon di Spectrum. Mane boso na mira escribí enanan, varios tópiko fo'i diferente ángulo. Úniko kos ku pa nos ta hopi importante e rèspèt. Nos ta respetá otro, nos tin nos opinion, nos ta wak di un manera, nos ta studia e kos, manera Ashanti di, e ta bai studia mas mihó pa e bin kuné. Hopi importante, nos tin ku yuda otro, e programa ta unu informativo pero tambe edukativo. Bon, anto esnan ku ta e promé bia huntu ku nos, danki ku bosan tabata tei. Eigenlijk mi no ta kere bai sin, pero djesun ora bati anto mi ke tuna rèspèt na nos plataforma, nos hendenan. Mi sa si nan ta duna mi èkstra tempu si nan ta skuchando. Pasobra mi kier a papia tòg un rato di e kaiman na Boneiru durante e regata. Mi kier a papia tambe di Jerami ku Lagun, ku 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 Policarpo, ku Mayeye. Mi kier a papia tambe un diferente kos, pero mi ta laga nan numa. Pero mi kier a tòg puntra Andre, pasobra ayera, ayera nos a bai un lezing ku tabata tin un lecture ku tatin na na Vrije Universiteit, anto nan a pone Martin Luther King Junior den den luz. Anto e keynote spreker, Gregorio no bai ainda, nos no ta kla, no no verder Benicio, no no wara no bai. E keynote spreker, mi sa si bos nan wak e pelikula Just Mercy, ku ta trata di un ta trata di un abogado di ta kaba e studia yong yong, anto e mester a defende un mucha homber ku nan ta tin sera. ku eigenlijk no a hasi e krimen, pero nan ta tin de pone riba death parole enzovoorts, anto e abogado a sak'é liber. Pues e abogado ei tabata te ayera durante dje lecture na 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 Vrije Universiteit ku yama Brian Brian Stevenson. Stevenson. Brian Stevenson. Anto Brian a trese algun punto, kuater punto. El a el a el a bai ampliamente den nan, pero mi kier mi kier a pidi Andre si bo por lesa nan un ratu. Kiko ta importante el a trese pa hende por yega na otro? Papiando over di henter e situashon den Oosten ayanan, aki na Hulanda, na Kòrsou, diskushonnan, si, no, ami, kiko, tur e diskushonnan ei, e kuater puntonan aki nan a keda mi bei. Tur esei ku André, bo tin nan kaba? Ok, laga mi laga André lesa nan eori. Ok, e ta na ingles, e no ke papia solamente kiko kiko a bai robes, sino ke a konosé Martin Luther King personalmente tambe, no ku ta amigu, pero e ta mucha, e ta mas yòn e tempu, pero El a conoce Rosa Parks tambe. Dus, Rosa Parks tambe, sí. Sí. Lo que te pasa, lo que te pasa aquí, um, importante, en cuatro puntos, ta e palabra proximity. Proximity significa um, soy acerca otro semper. Ken que te voy enemigo, acerca, acerca otro. Proximity. Entonces, den su caso, e ta papia di purba purba yuda e hende ku ta kondená i hende pober haña un un higher ground, un yuda nan haña un un kos mas alto, un baranka pa bai así. E dos punto tabata importante, mas importante pa nos challenge the narrative of fear and anger. Hopi ya tin un narrativa, e verhaal ta wòrdu kontá ku e dos elementonan ei, fear ta miedu i rabia. Nos tin nos tin ku challenge e e e narrativa di fear ku anger. Nos tin ku challenge e papiamentu di miedu i rabia. Tur kos ta mustra, ta mustra por ehempel ku kiko bo hasi Semper bai ende ku lus skur, òf semper bai te ainda, mi no bisa semper bai, te ainda ende ku lus skur, semper bai e ta manera sospechoso. Sinti sospechoso si e ke òf no den e mundu di westerse wereld, zeg maar, e mundu di hende blanku, pero e ta sinti sospechoso. E no keda, e no ta, pero e ta sinti e koe te ainda, e ambiente te ei. Enton nos mester purba challenge e kontamentu di historia den forma di rabia ku miedu. Otro nos un otro tempo otro dia papia mas di un Mas deep no, pero mas e hopi interesante debí na e cada e confrontacionnan cu tin continuo, no? Sí, Dus e parti que el a menciona, yega na otro, topa otro, conoce otro, dus e e proximity hopi importante, to cambia e narrative. Um, mi ta corda mi kier sa cu ta professor Valdemar Marcha a skibi un buki over di e kultura di miedu. Kultuur van angst, sí. Angstcultuur, sí, Kultuur van angst. Dus tipo di kosnan ei pa por bin un kambio den dje. Di tres tabata, André? Hoop. Speransa. Semper keda ku hoop. No, hoop significa e fuel pa bo por sigui. Correcto. Si hoop, bo ta stop. No? De que sigui. Mas hopi kaso mas saka saka hendenan fo'i ku ta tin dat penalty el a logra saca nan foto toch mas kiko ta tin bia ta tin caso ki no a logra el a bai mas higher federal tambe toch e no a logra pero no obstante esey e hoop ta pone ki ta sigui e hoop pa husticia pa pas tuma lugar ta pone ki ta sigui di tres di cuatro tabata pa bo no Hasi e kosnan ku ta difísil, inkonveniente i no konfortabel. Hasi e kosnan ku ta difísil, inkonveniente i no konfortabel. So bia nos no ke hui pa kosnan difísil, nos ke hui pa kosnan ku no ta konveniente, nos ke hui pa kosnan ku no ta konfortabel. Pa bo bai hende ku ya kaba OM a pone ke mi sa death penalty. No ta un kos ku ta leuk pa hasi, ta un kos difísil, no konfortabel, bo ta haña resistensia di western, nan ta bisa no koe ta kla kaba, por ehèmpel, bo bisa no no, dosier koe ta kla kaba, dosier ta kla, nos no por bia mas. Ta sigui tòg, keda primi, keda koe ta bon pa. Bon pa nos klausurá. M'a mete den YouTube awe, m'a mete den YouTube awe, hopi di kon el a konta ayera. Bo ta riba YouTube tambe, Bryan Stevenson. Den YouTube tambe, tur su kosnan. Oye bon. Tremendo. Bo ta bisa un kos, Terence? Sí, ami ke sera ku mi ta bendishoná e kada desendiente di Abraham, tes kon e tera santu, tes kon i tur hende, pa un hende no kere mi ta kontra, no, tes kon mi ta e desendientenan di Abraham, Isaac i Jacob, Ishmael, as Isaac, tes kon ku Dios a hasi nan trabou den dje, i manera bo a bisa awor, tes kon ku inderdat, tes kon ku tin kos ku nos tin ku bini na otro, i nos tin ku tene kuenta ku e belangennan ku ta tuma lugá tambe rondó dje esei pa evitá, pero tes kon ku speransa, amor i fe ta e kosnan. Anto esun di mas grandi ta amor. Si nos tin amor pa nos mes, pa otro, i nos sa si trata otro manera nos mes ke wòrdu tratá, mi ta kere hopi dje kosnan aki lo wòrdu evitá. I un danki ta bai na di mes Terence, Francis ta bai laga nos rato kaba, el a bisa algo over di funshon públiko na kori kuné mes so el a kai afó. Danki na André, danki na Eugène, danki na Gregorio, Malinchi, Ashanti, Ashanti un dje dianan aki nos ta pone bo den programa bo a tende no, Clifton tambe ta tei huntu ku nos i tur e otronan tambe ku a kontribuí di un manera òf otro, Stanley Chingahui, I tur e otronan tambe basi di mas nomber ta presenta aki nanan. Danki, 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 danki. Bosan tambe ta hasi e programa mas riku ainda. Nos ta papia bendishon, bèrdat, riba e pueblo di Kòrsou. Awe ta dies dies, nos ta rekordá dieskuater aña pasá ku pais Kòrsou a nase. Danki pa bosan sintonia. Otro siman ku poder di Dios nos ta akinan i aki dos siman bosan tin Eugène tambe den pantaya. Terence, kumida famia, tur kos bon. Igualmente. Bon, ayo. Ayo. Ayo.